Ei cenelor torfóttun aijja 13 tarík Ogost 2023 robibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór Kutufalong Ruáingga rifujir kemfot sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkolóre sikuritir zimma foijjé dé APBN or fulice dhoilla bodhoilla keisot bazai diyóre becá-becí thiañ foicá gunári lor en hoiyóre Fortify Rights or torfóttun elan goijjé. Bormar military hókumote Bormar decór zaga bozagattú ziyólhánar kodi ókkol eri diyé dé héçe Moggúe Dhaingot Teiye Thongor ziyólhánattúno eri dibar listi accíl dé Ruáingga musolman ókkolóre eri nodiyóre ar motto bon gorí raikké. Mung State ot Tengkiu zaiye buli hoiyóre thon asé dé híyanor elakat dhalali milicia loiyadde 145 zon Ruáingga musolman Bormar military hókumotor hátor mazé dóra háiye. Bout lamba thaim loiyóre Bangladecór Ruáingga rifujir kemfot dhoilla bodhoilla muckil loiyóre mukabela gorá foredde Ruáingga musolman ókkolóre third country loizaiyóre zaga dibolla buliyóre Bangladecór hókumote OIC adde UN ore aros goijjé. Arkan State or mazé yíanti hoddin becá-becí flood ói faní uçíyóre duk faiyé dé pablik ókkolóre honó tonzimor torfóttu modot nogorér. Bormar decór zaga bozagar larair hálotor hóbor, Bormar military hókumotor diktetar hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkolóre sára duniyaiye mozbutor sáte sáza dibolla buliyóre IIMM or torfóttu sára duniyare aros goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái binain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái binaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar hókumotor jenosaid háiyóre Bangladecór Kutufalong Ruáingga rifujir kemfor mazé sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkolóre sikuritir zimma foijjé dé Bangladecór APBN or fulic ókkole dhoilla bodhoilla keisot bazai diyóre thiañ foicá becá-becí gunári lor en hoiyóre Fortify Rights or torfóttu report nelaiyóre boyan goijjé. Bangladecór Kutufalong Ruáingga rifujir kemfor mazé APBN or fulicor zimmadar ókkolóre yaba tablet ókkol besa kina gorédde iínoré bon goríbolla, terorist sontoraci mamela ókkolóre hótom goríbolla, kraim gorédde mamela iínoré hótom goríbolla buliyóre zimma diyé. Héndilla APBN or fulicor zimmadar ókkole cáñs híyanoré loiyóre Bangladecór Kutufalong Ruáingga rifujir kemfor mazé asé dé thiañola foicáola manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla keisor mazé bazai diyóre házar házar dholaror dam asé dé héndilla thiañ foicá gunári lor en hoiyóre Fortify Rights or torfóttun elan goijjé. Fortify Rights or torfóttun héndilla gunári loiyé dé 14 zon maincóre saik goríyóre baade report híyan nelaiyé en hoiyóre boyan goijjé. APBN or fulic ókkole Ruáingga musolman ókkolóre zulum gorí thiañ foicá gunári lodde héndilla zimmadar ókkolóre Bangladecór hókumote joldittú joldi dóriyóre sáza dibolla buliyóre yó aros goijjé. Bormar military hókumote Bormar decór zaga bozaga ziyólhána ókkolóttun ziyólhánar kodi ókkolóre ziyól maf diyóre eri diyé dé héçe Moggúe Dhaingot Teiye Thong buli hoiyóre ziyólhána asé dé híyanottún 80 zon Ruáingga musolmanor namor listi accíl. 80 zon Ruáingga musolman namor listi accíl dé híinoré ziyólhánar zimmadare zon zon dhakiyóre eri dibolla buliyóre dola goijjíl. Ar motto hítarare arekkán asomor mazé loizaiyóre eijjói en hoiyóre ziyólhána híyanottún siyasi kodi uggúa ziyólottú neeli aiccé dé Yuñthung hodé híbaye boyan goijjé. Bormar military hókumote Ogostor 1 tarikor mazé Bormar decór zaga bozagattún 7000 foijjonto ziyólhánar kodi ókkol eri diyé. Ziyólhánar kodi eri diyé éçe ziyólhána híyanottún 49 zon oinno ziyólhánar kodi ókkol eri diyé. Ziyólhánar kodi híyanottún Ruáingga musolman ókkol eri dibar accíl dé héçe 77 zon Ruáingga musolman, tin zon miyala fuain cámel accíl en hoiyóre siyasi kodi híbaye boyan goijjé. Bormar military hókumote Arkan State ottu Bormar hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Ruáingga musolman ókkol dhoilla bodhoilla rasta loiyóre Malaysia zaibolla buliyóre zade thaimor mazé Bormar military hókumote immigration-or moddimar dara diyóre ziyól mare. Ziyólhána híyanor mazé Ruáingga musolman 200 foijjonto asé en hoiyóre Ziyólhánár síyasi kodi híbaye boyan goijjé. Mung estetot MPU zeyé buli hoiyóre thon asé dé híyanor elakar mazé meçi háñça de therak gari ekkán loiyóre 145 zon Ruáingga Musolman Malaysia dhalali loizadde thaimor mazé Bormar military hókumote dóijje en hoiyóre Bormar military hókumotor torfottún elan goijjé. Ogostor 11 tarík binna 4 baze Ruáingga Musolman ókkol gari híyan loiyóre Malaysia loizaibólla loizadde thaimor mazé Bormar military hókumote hóbor faiyóre cek goijjé. Cek goijjé dé héçe Ruáingga Musolmanor morotfuain 127 zon, miyala fuain 18 zon dóri faijjé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfottún elan goijjé. Ruáingga Musolman ókkol Malaysia zaibólla buliyóre zade thaimor mazé Bormar military hókumote immigretionor moddimar dara diyóre 3 bosór 5 bosór ziyól mare dé héndilla hítararé yó immigretionor moddimar dara di ziyól maribólla buliyóre program gorér. Bout lamba thaim loiyóre Bangladecor Ruáingga refugir kemfor mazé dhoilla bodhoilla mockil loiyóre mukabela goríyóre zindigi háçadde Ruáingga Musolman ókkolóre third country loizaiyóre zaga dibolla buliyóre Bangladecor foreign ministeror ofisor torfottú Masud bin Mumin hoóde híbaye OIC adde UNHCR ore aros goijjé. Ehón OIC r assistant secretary adde Arob doular dec ókkolor delegationor dhai uggúa Bangladecor Ruáingga refugir kemfor mazé Ogostor 6 tarikor lóti cúru gorí 11 tarík foijjonto sófor goijjé. Hítara sófor goríyóre Ruáinggar hálot ókkol saiyóre baade Bangladecor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loi dol óiye dé thaimor mazé Bangladecor foreign minister híbaye OIC adde UNHCR ore héndilla aros goijjé. Ruáingga Musolmanor mamlare fáisala goitté Ruáingga Musolman ókkol janor malor securityr guarantee loiyóre Arkan stateor repatriation ói fara foribó dé ekkán rasta asé. Arekkán rasta Ruáingga Musolman ókkolóre third country loizaiyóre zaga don en hoiyóre OIC secretary híbaye boyan goijjé dé yían Bangladecor hókumotor torfottún elan goijjé. Bangladecor foreign minister híbaye Ruáingga Musolmanor mamlare lamba thaim loiyóre thiki táke dé héndilla fáisala gorí dibolla sára duniyar torfottú Ruáingga Musolmanor bicarore zoldittú zoldi gorí dibolla buliyóre OIC adde UNHCR or zimmadar ókkol loi dol óiye dé thaimor mazé aros goijjé. Rajdháni Dhakar mazé goto bicíbbare Ogostor 10 tarikor mazé OIC zimmadar adde UNHCR or zimmadar ókkol loi dol óiye dé thaimor mazé Ruáingga Musolmanor mamlar babute Bangladecor foreign minister híbaye héndilla aros goijjé. OIC secretary yó yar age Bangladecor Ruáingga refugir kemfor mazé sófor goijjíl, híbaye sófor goijjíl dé thaimor mazé ICJ courtot Ruáinggar genocideor bicar fafán zendilla modot gorá fore héndilla modot gorí zar. Ruáingga Musolmanor mamlare fáisala goríbar babute dile janor sáte kucíc gorí zaibo en hoiyóre OIC secretary ye boyan goijjé dé yíanor babute Bangladecor hókumotor torfottún becá-becí estekbal goijjé. OIC zimmadar adde UNHCR or zimmadar ókkol loi dol óiye dé Bangladecor foreign minister híbaye Bangladecor Ruáingga refugir kemfor mazé duk fadde Ruáingga ókkolóre bec bec goríyóre modot gorí zaibolla buliyóre yó aros goijjé. Goto Julair macor lastor lóti cúru goríyóre Arkan stateor mazé becá-becí zoddonor zoriya doriyar faní, hálor faní uçíyóre Arkan stateor zindigi háçadde pablikor alcác ókkol nuksan óiye, górbari ókkol nuksan óiye, goru sóol ókkol nuksan óiye. Arkan stateor mazé floodor zoriya nuksan óiye dé pablik ókkolóre aij foijjonto honó tonzimor torfottú modot nogorónor zoriya hítara becá-becí duk far en hoiyóre Arkan stateor pablik ókkole boyan gorér. Arkan stateor mazé Minbya, Myauk, Kyauktaw, Rathedaung, Buthidaung, Maungdaw town inor mazé Ogostor 7 tarík, 8 tarík flood óiyore faní uçíyore becá-becí nuksan óiye. Pablikor alcác ókkol, górbari ókkol, goru sóol, héndilla becá-becí doulot ókkol nuksan óiye. Nuksan óiyore baade aij foijjonto hítarare honó tonzimor torfóttu modot nogorér. Yar 2 mac age Arkan stateor mazé Mocha cyclone tuán baiyore Hítarar gór-duar hór gorí no fare de thaimor mazé aró mottó becá-becí zoddonor zoriya flood óiyoré pablik ókkol nuksan óiye. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyé de hókumote decór bútore pablik ókkoloré terrorist sontorasi mamela gorí jenosaid gorédde, war kraim gorédde, kraim egenst hiumaniti gorédde hókumotoré sára duniyar torfóttun beci mozbutor sáte dhoóñr sáza dibolla bóliyoré Bormar mamelaré saik goríbolla UN or Human Rights Council or torfóttu IIMM buli hoiyóre komicon bañdí diyé dé, híbaye sára duniyaré aros goijjé. Bormar militari loiyóre bála dustiyana asé dé Raciyar president Putinolla ehón ICC kuthottu warrant bair goijjé. Bormar militari lidar Min Aung Hlaing olla yó warrant bair goríbo dé yíanor babote pablike acá gorédde héndilla zoldittú zoldi sáza dibolla bóliyoré IIMM or torfóttu sára duniyaré aros goijjé. ICC kuth hoóde híbar mazé 123 foijjonto membor hísabe dec asé. ICC kuthottu nizor fulic nái. Membor asé dé decór mazé ICC kuthor asami ókkol gilé membor dec ókkole dóriyoré dilé ICC kuthe hítararé sáza di fare. UN or Security Council or torfóttu Bormar mamelaré ICC kuthor mazé faldai dibolla bóliyoré sára duniyaye aros gorédde thaimor mazé Raciya edde Cinaye kenkua gorónor zoriya Bormar mamelaré ICC kuthor mazé faldai di no farer. Raciyar president Putinolla bóliyoré ICC kuthottu kes kúille dé yíanoré no báfi en hoiyóre híte boyan goré. Kintu boyan goillé yó Doin Afrikar mazé BRICS buli hoiyóre konfarens gorédde. Konfarens híbar mazé ICC kuthor memboror dec ókkol camel asé dé hétalla bóliyoré konfarens híbat uçíballa program accíl dé yíanoré Raciyar president Putine ar moto báfiyoré kensel goijjé. Bormat pawaroré hári loiyé dé Bormar militarir hókumotor lidar Min Aung Hlaing e yó ICC kuthottu, ICJ kuthottu, Arjentinar kuthottun, héndilla International Criminal Courtottun zodi dóribolla warrant ailé, warrant híinoré kobul no goríbolla bóliyoré hókumotor usol tokkar zimmadar ókkoloré gofoniya icára goijjá asé en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Chin Stateor Palem buli hoiyóre town asé dé híyanor elakar mazé Bormar militariye Ogostor 12 tarikor mazé pelen loi helikoptar loi bombari gorónor zoriya Tolu adde Suatala buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé 10 zon foijjonto manúic zohóm óiye, héçe maiyafuain dui zon, morotfuain dui zono moijjé en hoiyóre boyan goijjé. Bormar militariye zaga híyanor mazé pelen loi helikoptar loi bombari gorónor zoriya pablik ókkol nuksan óiye. Elaka híyanor mazé PDF adde Bormar militarir dormiyanot lorai solédde thaimor mazé Bormar militari ókkole pablikor elakar mazé bombari goríyoré pablik ókkoloré nuksan gorér. Pawaroré hári loiyé dé Bormar militarir hókumotoré félai faribólla bóliyoré zedún niki hátiyar dóijje dé bacinda ókkolor dhái ókkol asé híin adde dimokresilla kucíc gorédde híin loi miliyoré ham gorí zaibo en hoiyóre KNU-r kotha Bodu Saw Kwe Thu hoóde híte boyan goijjé. Ogostor 12 tarikor mazé hítarar Kayin Amyotha Azadi Ne buli hoiyóre din banaiyé dé híbar mazé tokorir goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Híte boyan goijjé dé héçe Bormar mazé zedún hátiyar dóijje dé Bormar militarir mukálef revolution gorédde tonzim ókkol asé híinoré ettefak gorí ekkattha goríyoré ar dimokresilla kucíc gorédde hítarar loi miliyoré Bormar militarir hókumotoré kensel goríbolla kucíc gorí zaibo en hoiyóre boyan goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyoré baade hátiyar dóijje dé bagir dhái ókkol loiyoré cántir babote mocuwara goríbolla hoiyóre NCA-r habos goijjé dé habos híba kensel ói giyói en hoiyóre KNU-r kotha híbaye boyan goijjé. Ehón KNU-r elakar mazé Bormar militari adde KNU-r dormiyanot militari pawaroré hári loiyoré lorai soler lotiyóre 10,000 motto foijjonto lorai soillé, lorai hínor mazé 6 lak foijjonto manúic górbari sári refuji óiye en hoiyóre KNU-r kotha híbaye boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.